Эбиэт чааһа үүммүтүнэн барыгытыгар минньигэс аһылыгы, аһыыр аскыт эһиэхэ эмп буоллун диэн өйдөбүлүнэн сиэттэрэн биһи бүгүн аһы-үөлү хайдах сөпкө астаан бэйэ доруобуйатыгар иҥэмтиэлээх буолар туһунан кэпсэтиэхпит. Биһи бу Дьокуускайга баар Арктикатааҕы агротехнологическай университеттан быһа эфиргэ холбонобут. Эһини кытта буолуоҕум Екатерина Эверстова, биһини кытта бииргэ буолуҥ. Быйылгы дьылга Саха сиригэр доруобуйа сыла, онтон Россияҕа наука уонна технология сылынан биллэриллэн турар. Онон бүгүҥҥү биһиги тахсар эфирбыт бу сылга олус тоҕоостоох уонна туһалаах буолуо дии саныыбыт. Дьэ бүгүн биһиги Саха сирин айылҕатыгар үүнэр, Саха сирин айылҕаттан кэлэр бородуукталартан аһы-үөлү бэйэ доруобуйатыгар хайдах иҥэмтиэлээх буоларын туһунан кэстиэхпит. Бүгүн университет ректорын эбэһинэн толорооччу Константин Константинович Кривошапкин биһиэхэ бу туһунан сиһилии кэпсээри кэтэһэн турар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ, бүгүн дьэ биһиги бу дьоммутугар-сэргэбитигэр хайдах сөпкө астаан аһы тириэрдэр туһунан кэпсэтиэхпит. Иннинэ бу дөлүһүөнү итии ууга туруораммыт бу манна билигин көрөөччүлэрбитигэр чэй астаан көрдөрүөхпүт. Дьэрэ саҕалыаххара. Дьэ кырдьык учуонайдар этэллэринэн киһи доруобуйата хэттуон бырыһыана киһи хайдах олороруттан, тугу аһыырыттан, хайдах ууну иһэриттэн, хайдах сынньанарыттан уонна чөл олоҕу тутуһарыттан тутулуктаах. Уон эрэ бырыһыан бу медицина сайдыытыттан тутулуктаах, онтон 20 бырыһыан бу биһи айылҕабыт хайдаҕыттан, экологиябыт туругуттан тутулуктаах диэн этэллэр. Онон сибээстээн биһиги аспыт сүрдээх улахан суолталаах биһи доруобуйабытыгар. Ону туран буолла бу холобура Саха сириттэн, Саха сиригэр үүнэр отоннортон биһиги билигин чэй оҥорору көрдөрүөхпүт. Тоҕо диэттэр бу отоннорбут сүрдээх элбэх витаминнээхтэр, үчүгэй туһалаах органическай кислоталаахтар уонна биһиги бу чэйбитигэр сүрдээҕин састаабыгар саамай сөп түбэһэллэр. Ол онно холобура бу дөлүһүөнү ылыаххайын, дөлүһүөн буоллаҕына шиповник иглистый диэн роза асекулярис, кини буоллаҕына Саха сирин отонноругар ыс витамининэн, аскорбиновай кислотанан биир чемпионнарга киирсэр. Бу ыс витамин буоллаҕына биһиги иммунитеппытын күүһүрдэргэ биир саамай улахан күүстээх витамининэн биллэр. Дьэ ол гынан баран, оргуттахпытына, Бу отоннорбутун оргутан барыанньа эбэтэр туох эрэ оҥордохпутуна бу ыс битэмиин үрэллэр. Ол иһин буоллаҕына барыанньа да оҥорорго буоллун, чэй да оҥорорго буоллун, ыс битэмииннээх отоннору оргутумуохха наада. Сөп, саҕалыаххайын хайдах оҥорутуй? Аха. Биһиэхэ бу билигин Риза Ивановна биһиги кафедрабыт старший преподавателэ көмөлөһүөҕэ. Ону холобура бу эрдэттэн биһи холобура бу тугу дөлүһүөнү ыламмыт ууга утуруораммыт суогун таһаардыбыт. Сөп. Ол суогун таһааран бараммыт биһи холобура итиннэ чэйбитин оҥорбутугар туһаныахпыт. Аны туран буоллаҕына бу чэйгэ өссө биһи сахабыт сиригэр үүнэр бу чабрез боҕуруоскай от диэн бар. Саха сиригэр үүнэр. Оо, баһаам элбэхтик үүнэр бу чабрез. Сорох дьоннор оҕуруокка да үүннэрээччилэр бу сүрдээх өсө сыттаах уонна Үүннэриэххэ эмиэ сөп. Сүрдээх үчүгэй сыттаах уонна алдьархай туһалаах. Дьиэнир астааччы. Манан дьиэнир астааччылар уонна буоллаҕына бу сөтөлгө туһанааччылар ити петтусин, петтусин диэн эмтэргэ бу чабрецтан туһаналлар. Хытаныры күчүөй. Давлениелаах эн дьоҥҥо бу хайдах дьайарый? Бу давлениелаах дьонноргуттан давлениены нормализируйдуон сөп. Уонна оттон уосанан бу сөтөл ыарыытыгар, тыҥа ыарыытыгар сүрдээҕин туһалаах дьаһаныыбын. Биһи уопсайынан маннык муорсу, компоту, чэйи дьолох ньиргиччи оргутарбытын астынабыт дии оннук буолбатаҕа буолуо дьиҥинэн. Олор ньиргиччи оргутумуохха наада. Тоҕо диэтэр оргуттахха ыс битэмин үрэллэр уонна туһата суох буолан хаалар. Аны бу отон баар. Бу отон буоллаҕына холобура биһиги уулаах отоҥҥо киирсэр брусника обыкновенная диэн. Бу отоммутугар буоллаҕына бензойная кислота диэн баар. Ол бензойная кислота бу айылҕаттан биэриллибит антисептик. Ол аата буоллаҕына ыарыы үөскээтэҕинэ эбэтэр инфекция киирдэҕинэ бу антисептик суох гынар уонна биһиэхэ сүрдээҕин туһалыыр. Ол иһин буоллаҕына аны хааны убатар эмиэ свойстволаах. Өптө холобура хаан хойдор түгэнигэр дьоннор инсультуохтарын сөп эбэтэр атын да ыарыыга ылсыахтарын сөп. Ол иһин буоллаҕына бу сугун, оохта уонна отон хааны убатарга наһаа улахан суолталаахтар. Ол иһин бу маннык муорсу иһиэххэ сөп. Куруук иһэ сылдьыахха наада. Кыра-кыралаан да буоллар, сорохтор элбээ да иһиэхтэрин сөп. Сорохтор үөскэ түһэр дииллэр, ол дьиҥинэтэ үөһү ыраастыыр свойствота сөп. Да холобура үөскэ үөс наһаа хойуннаҕына, наһаа элбээтэҕинэ кыайан тахсыбат түгэнигэр үөскэ таас үөскүүр. Онтон бу отоннорун буоллаҕына үөс үлэтин бу Желчный пузырь диэн буоллаҕа дьэ ол үлэтин күүһүрдэннэр бу үөс тахсара эмиэ организмҥа сүрдээх туһалаах. Аны туран бу мята диэн баар. Бу мята буоллаҕына биһиэхэ саха сиригэр үүнэр мята речная диэн дьиикэйдик эмиэ үүнэр. Ол гынан баран эмиэ оҕуруокка үүннэрээччилэр бу мятаны хөптө. Балкоҥҥа эмиэ үүнэриэхпин сөп буолар. Да, балкоҥҥа эмиэ үүннэриэххэ сөп, дьиэ иһигэр да үүннэриэххэ сөп, сибэкки курдук үүннэриэххэ сөп. Бу эмиэ алдьахан сүрдээх туһалаах. Биһиги доруобуйабытыгар, холобура эмиэ тыҥа да ыарытыгар буолуон сөп, дезинфекциялыыр свойстволаах оннаттан ыарыыны эмиэ суох оҥорорго сүрдээҕин туһалыыр. Ол иһин буоллаҕына бу мятаны эмиэ чэйгэ туһалаан туһанары биһиги эмиэ сүбэлиибит. Эфирбит иннигэр биһи көрөөччүлэрбитигэр үгэс курдук ыйытыылаах буолабыт. Бириистээх ыйытыыбыт бүгүн туох диэн буолары иһитиннэриэххэ Биһиги биир боппуруос бэлэмнээтибит көрөөччүлэрбитигэр. Уопсайынан биһи Сахабыт сиргэ биир дьикти үчүгэй үүнээйи үүнэр. Ол ону учуонайдар көрөн истэн бараннар бу сахалар килиэптэрэ эбит диэн ааттаабыттар. Якутский хлеб диэн. Бу үүнээйи буоллаҕына сахалыы аата хайдаҕый уонна туохха туһанылларый диэн ыйытыахпын баҕарабын. Дьэ сөптөөх эппиэти билэр буоллаххытына биһи WhatsApp нүмербитигэр эрийэн суруйан ыытаарыҥ. Онтон туох эмит манна эмиэ сыһыаннаах бу аска-үөлгэ сыһыаннаах ыйытыылаах буоллаххытына эмиэ ыытаарыҥ биһи хоруйдары ылыахпыт. Кэпсэтиибитин салгыыбыт. Онтон биһи бу барыанньаны эмиэ дьэ оргутан сахарга оргутан эмиэ буһарар идэлээхпит. Ити эмиэ чотугар сыыһа буолуо дии. Барыанньаны отону вообще это оргутумуохха наада диибин сиикэйдии ньыһыйан саахары кытта ньыһыйан он бэлэмниир ордук тоҕо диэтэр ол оннукка витаминнэрэ барыта сөпкө алдьаммакка биһи организммытыгар сөптөөхтүк туһалыыллар. Ол иһин оргутар олох сыыһа дии саныыбын. Особенно бу аскорбиновая кислота ас витамин наһаа түргэнник үрэллэр оргуттахха оччоҕуна дьэ биһи иммунитеппытыгар туһата суох буолан хаалар оргутуллубут отон. Константин Константинович, уонна уолла бу этэллэр дьикиһиэхэ доруобуйатыгар ордук бэйэтин төрөөбүт дойдутугар үүммүт, үөскээбит, онтон кэлбит ас-үөл туһалаах болор диэн. Ити олох сымыйа буолбатах, тоҕо диэтэр бу үүнээйилэр биһи курдук эмиэ сиртэн, буортан уонна ууттан аһаан олороллор. Биһиги иһэр уубутун, биһиги туһанар буорбутун иһин барытын бэйэлэригэр иҥэринэллэр. Ол буоллаҕына сүүһүнэн, тыһыынчанан сылларга биһиэхэ сөп түбэһэннэр организммытыгар туһалара олох үчүгэй буолар. Аны туран буолла бу үүнээлэрбит барыта биһиэттэрэ дьиикэйдэр. Ол аата буоллаҕына холобура соҕуруу дойдуга үүннэриллибит отоннор астар үксүлэрэ химияны туһаналлар. Пестициды, гербициды, инсектициды диэн бу химия буоллаҕына киһиэхэ эмиэ куһаҕан дьайыылаах буолуон сөп. Ол иһин буоллаҕына бу органическая продукция или органические продукты диэн буолар. Ол атын дойдуларга билин наһаа үрдүк сыанаҕа атыланаллар. Тоҕо диэттэр билигин дьонун сэргэн доруобуйатын харыстыыр инниттэн маннык органическай продукцияны эбэтэр химията суох үүммүт продукцияны туһанарга сииргэ сүрдээҕин кыһаллаллар уонна хаччыларын кэрийбэттэр оннукка. Уну медиктер тээччилэр диэһи кэлии фрукталардааҕар төттөрүтүн бу манна үүнэр саха сиригэр үүнэр клюкваны, бу хаптаҕаһы, моонньоҕону оҕолоргутугар сиэтиҥ дии. Ол олох саамай сөп. Тоҕо диэтэр буоллаан соҕурууттан кэлбит үүнээйилэр отоннор үксүлэрэ элбэх уһуннук биир сиргэ үүннэрэллэр. Ол онно буор иҥэмтэтэ ситэр. Ол сүтэрин түмүгэр буоллаҕына удобрение тиийбэт буолан элбэх химическое удобрениены куталлар. Юриза биһиэхэ дьэ итии дөлүһүөнтэн чэй бэлэмнээтэ. Юриза араһата кыһыҥҥы бириэмэҕэ киһи итии чэй элбэхтик иһиэхтээх буолуо дии. Аха, кыһыҥҥы бириэмэҕэ доруобуйаҕа ынырык туһалаах, иммунитетка, ОРВИга, простудаҕа игин туһалаах, тонус биэрэр. Холобура, мин сарсыарда маны иһиэхпин наада да бүтэр күнүскү кэмҥэ дуу хайдах? Сарсыарда иһиэххэ наада, күнүс эмэ иһиэххэ наада, күҥҥэ үстэ. Оҕоҕо эмиэ барсар. Ынырык туһалаах. Сөп, онтон маны Бу дьэ билин амсайыаххайыт, бу маннык трубочкаларынан иһэр ордук дьаһаныыбыт. Онно маны боруобалаан иһэн көрүөххэйин. Бу манна отон амтана үчүгэй баады кэлэр. От амтана, отон амтана. Чаас примерно туруктаах. Термоска уурабын. Дөлүһүөмүт нук аҕыс турдаҕына дьэ свойствотын ууга тириэрдэр. Онтон кырдьык үчүгэй бап. Дөлүһүөнү ханнык кэмҥэ киһи хомуйуохтааҕый? Сөптөөх кэмэ. Ити эмиэ сүрдээх интэриэһинэй үчүгэй боппуруос дьаһаныыбын. Тоҕо диэттэр учуонайдар кэтээн көрбүттэринэн буоллаҕына дөлүһүөн бу саҥа ситэн эрдэҕинэ, саҥа кытаран эрдэҕинэ хомуйдахха ыс битэмиин үрдүк. Онтон буоллаҕына ити күһүөрү аһары буһан сымнаан хаалар түгэнигэр олунна ыс битэмиинэ кыччыыр эбит. Дьэ кырдьык чахчы астык чэй буолбут салгыы биһиги барабыт иккис остуолбутугар манна биһитини күндүөпкэ күүтэр. Дьэ күндүөпкэ эбэтэр күндүөбэй бу ньуччалата ряпушка диэн бу биһиэхэ саха сиригэр мэнээх күндү Күндүөпкэ диэбэтэхтэрэ буолар. Бу күндү балык оннуттан сахаларга элбэх киһини быыһаабыт балык диэхпин баҕарабын. Ну, сыанатынан да домур дии. Сыанатынан чэпчэки, ол гынан баран бу чиир муксун курдук эмиэ иһин биир ол семейство киирэр хотугу балыктарга өрүстэргэ элбэхтик уонна туталлар. Бу күндүөпкэбит балыга буоллаҕына дьэ сүрдээх үчүгэй витаминнэрдээх Д витаминнээх. Бу Д витамини буолла киһи организмна күнтэн эрэ ылар этэ буоллаҕа дии. Уонна бу аһыыр аскыттан онтон биһиэхэ күммүт кыһын олох тиийбэт. Ол иһин буоллаҕына бу балыкка Д витамин баар буолан биһи организммытыгар эмиэ иммунитеты күүһүрдэр. Аны буоллаҕына бу балыкпытыгар Е витамин бар. Е витамин буоллаҕына киһи организма сайдарыгар уонна киһи маннык туруктаах буоларыгар сүрдээх күүстээх. Особенно бу оҕолонуон баҕарар баҕалаах ыалларга сүрдээх туһалаах уонна буоллаҕына фосфордаах уонна кальцийдаах. Бу балыкка ити барыта баар буолан биһиги этэргэ өбүгэлэрбит тыыннаах хаалбыттара буолуо дии саныыбыт уонна сиикэйдии сиэбит буоланнар тыыннаах хаалбыт буолуохтара дии саныыбын. Тоҕо диэтэр буоллаҕына ити битэмииннэр эмиэ үрэллэллэр оргуттахха. Иҥэмтэтэ сиикэйигэр баар. Иҥэмтэтэ сиикэйигэр ордук элбэх. Ол иһин балы биһи дьоннорбут бу тоҥорон тоҥорон бараннар ириэрэн эбэтэр тоҥнуу сииллэрэ бу саамай сөп диибин сахаларга уонна биһи сахабыт сирэр олорор норуоттарга итини сиэннэр кинилэр бэйэлэрин организмнарын иммунитеттарын күүһүрдэллэр. Тоҕо диэтэр витаминнэр манна өрүллүбэккэ, алдьаммакка, кээһэммэккэ барыта бааллар уонна киһи сииригэр туһалаах буолаллар. Онтон бу биһи тымныыбыт биһиэхэ эмиэ үчүгэйи аҕалар, тоҕо диэтэр тымныы баар буоллаҕына ити туох бар инвазиялар, туох бар маннык паразиттар олор бары тоҥон өлөллөр, суох буолаллар. Билигин бу пандемия кэмигэр биһиги организммытыгар Д витамин, омега наадатын дьэ күүскэ биллибит. Дьэ ити сүрдээх наадалаах витамин уонна ити полиненасыщенный жиры диэн бар ПНЖК. Бу биһиги дьиикэй балыкпытыгар баар. Онтон ити искусственно үүннэриллэн таһаах тахсыбыт балыктарга аны ол суох омега-3, омега-6 сөп да. Ити буоллаҕына хаан эргииригэр, хаан сосудтара сүрэх үлэлээһинигэр сүрдээх туһалаахтар. Онтон биһи балыктарбытыгар олор баар буоланнар эмиэ бу доруобуйаҕа туһалаахтара эмиэ биллэр. Бу этэ чэпчэки уонна били Сыаната чэпчэки. Сыан чэпчэки этэ бэйэтэ эмиэ били чэпчэки ди нежный дихада нучалы да. Ага куртаха да чэпчэки болор. Куртаха эн чэпчэки. Уонна оттон бу сикэди сиэтэххэ иҥэмтэтэ баар буоллаҕа дьэ самый самый главное бу витаминнэрэ уонна туохтара барыта бар. Онту кырдьык кистэлэҥ буолбатах билигин биһи оҕолорбут ыччаппыт хоччо бу маннык балыгын сиэбэттэр дии сиир үөрүйэхтэрэ суох дьинни хайдах сыһарабытый оҕолорбутун Бу холобура балыгы буолла кырдьык билиҥҥи оҕолор наһаа сиэбэттэр. Ол гынан баран кыра-кыралаан кыра-кыралаан рационугар киллэрдэххэ оҕо үөрэнэр. Олох сразу элбэҕи киһи кыайан сиэппэт. Кыра-кыралаан эрэ сиэтиэххэ наада, онтон кыратык элбээтиннэрэ. Уонна бу этэргэ дылы оҕо кыратык аччыктаабыт оҕо тугу барытын сиир буолар. Биир оннук аччыктан баран биир ньыма диэ. Аны бу салаат күндүпкэ салааппытыгар буоллаҕына биһиги холобура бу луктаатыбыт. Бу лукка эмиэ витамин бөҕөтө баар буолааччы, сибиэһэй лук. Кыһыл лук. Кыһыл лук. Аха, уонна буоллаҕына кыратык туус куттуут, перец куттуут уонна бу мас арыыта кутабыт. Бу мас арыытыгар эмиэ е витамин бөҕөтө бар. Бу е витамин эппитим курдук сүрдээх туһалаах. Тоҕо диэтэр буоллаҕына мас арыыта Мас арыыта, мас арыыта бу ийэ витамини суурайар эрэ сылтала. Ийэ витамин аны ууга суураллыбат. Мас арыыта арыыга эрэ суураллар. Хепте ол иһин буоллаҕына бу маннык мас арыытын кыннахпытына ол витамини биһи организммытыгар иҥэмтэтэ өссө элбэх буолар буоллаачы. Секрет элбэх эбит. Секрет элбэх. Оны сатаан аһастаатахха киһи доруобай буолара чахчы. Эм наада суох онтон билин араһана дьэ витаминнэри, биодобавкалары дьэ атыга таһараллар дьэ дьигинэн аспытыгар буолла диэбит да витамин. Аспытыгар биһи бэйэбит аспытыгар эппитигэр, үүппүтүгэр, балыкпытыгар, сүөгэйбитигэр, кымыспытыгар баар. Хэп только кымыспыт буоллаҕына бии үүтүттэн оҥоһуллубут буоллаҕына бу свойствота сүрдээх үчүгэй буолар. Тоҕо диэтэр бии үүтэ бу ийэ үүтүн составын кытта тэҥ, почти тэҥ. Тэрэ биһи били манна уурабыт. Вот Так. Муора хаппыысатын кытта. Ааха, билин көрдөрүөхпүт. Так. Дыргыйан үчүгэйин. Түргэн салат. Түргэн. Элбэх бириэмэни ылбат. Элбэх бириэмэни ылбат, түргэн. Уонна главное биһиги бу туохпутугар сөп түбэһэр буоллаҕа дии. Ресторан аһылыгын курдук оҥорох хаһыта бүттэ. Тон рестораннар ордук болу дьаһаныгын өссө да биһи бэйэбит аспыт. Аха. Та бу манан уонна бурдук кыратык баттыыбыт. Ондук баттыыбыт. Баттаан баран бурдук. Үчүгэй баайы көрүҥнээх салаат буолар. Уонна бу салаакка биһиги бу муора хаппыстатын маннык эбэн биэриэхпитин наада. Тоҕо диэтэр бу муора хаппыстата ньуччалата ламинария сахарина, ламинария сахарная диэн муораҕа үүнэр. Тоҕо диэтэр бу муора хаппыстатыгар йод витамин элбэх. Биһи сахабыт сирэ йод тиийбэт буолан доруобуйата сүрдээх охсуулаах буолар. Ол иһин буоллаҕына бу салааты кытта бу маннык муора хаппыстатын оҥордохпутуна биһи доруобуйата өрүсүө. Йод тиийбэт буоллаҕына обмен веществ кыайан барбат. Тоҕо диэтэр щитовидная железа бар. Бу щитовидная железаҕа тироксин диэн гормон. Ол гормон тахсыбат түгэнигэр киһи организма кыайан улааппат. Оҕо уйа хайдыбат. Ити наһаа кутталлаах. Ол иһин буоллаҕына бу йод йод бу муора хаппысатыгар элбэх. Уонна өссө биһиги собобутугар элбэх эбит. Ону учуонайдарбыт ити көрөн истэн таһаарбыттарга собобутугар элбэх уонна ряска диэн үүнээйигэ бар. Ол гынан баран бу муора хаппысатыгар сүрдээх элбэх буолар. Онтон муора хаппыстата ти туох кэнсиэрбэ банканан эмиэ атланара бар. Ол төһө туһалаах киһиэхэ? Кэнсиэрбэ банкатынан тон атыыланар. Хөп, ол онно эмиэ йод бар. Йод тоҕо диэттэр микроэлемент буоллаҕа дии, оргуттаҕа хайатахха үрэллибэт. Ол гынан баран бу муора хаппысата все-таки сибиэһэйдии сиир амтан ордук. Мин куруук бу муора хаппыстатын ити күн аайыттан да буолбатар хин нэдиэлэ икки түстэ хайаан да сиибит. Тоҕо диэтэр буолла билигин ити светофор иин диэн маҕаһыҥҥа сибиэһи манна муора хаппыстатын наһаа үчүгдүк атыылыыллар. Реклама барда. Сөп рациоммутугар олта хайаан даҕаны нэдиэлэҕэ иккитэ бар буолуох үстэ, онтон балыгы биһи нэдиэлэҕэ хастайыахта. Тон балыгы төһө кыайаргынан сиэхатыаххын сөп, хас күн аайы сиэтэххинэ куһаҕана суох. Уһун томороон тымныыбыт дьэ биһиттэн тэйэн эрэр быһылаах билигин балыгы манна хайдах сөпкө биһиги харайаммыт кинини өр сиэхпитин сөбүй? Технологиятын билэр буолар. Оттон бу балыктары буоллаҕына биһиэхэ бу түргэн тоҥоруу дьиҥинэн биһи айылҕабыт көмөлөһөн оҥорор. Ол сүрдээх үчүгэй. Омуктар бу маннык быстрая заморозка диэн буолла дии, quick froze, шоковая заморозка. Биһиэхэ холоро балыгы тутан баран айылҕаҕа таһаардын, салгыҥҥа таһаардын эрэ бэйэтэ түргэнник тоҥор буолла. Бу ханнык улус балыгай? Бу эдьигээн, эдьигээн ряпушката. Дойдуттан эмиэ тутулуктаах туу балык этэ, сиинэ, амтана. Тон холобура өрүс балыктара иһин өрүс устун бартыга сылдьаллар, ол иһин иһин отон күөл балыктара тутулуктаах буолаллар. Тоҕо диэтэр күөл балыктара күөл-күөл уутун састааба атын буолааччы. Салгыы үһүс остуолбутугар тиийиэххэ. Сөп. Манна була дьэ саха дьоно, саха дьоно саамай сөбүлүүр убаһа этэ биһитини күүтэр. Дьара. Минньигэс аһылыгы көрөөччүлэрбитигэр баҕарабыт, биэриибитин салгыыбыт. Дьэ билигин хокуска убаһа этиттэн. Дьэ, убаһабыт этэ биһиэхэ наһаа туһалаах. Тоҕо диэтэр буоллаҕына убаһабытыгар, убаһа этигэр, убаһа сыатыгар бу бастатан туран эмиэ полиненасыщенные жиры диэн баар. Ол буоллаҕына туох линоленовая, линолевая кислота диэн. Бу буоллаҕына биһиги доруобуйабытыгар хааммыт эргииригэр эмиэ сүрдээх суолталаах. Уонна хаан хаан үчүгэйдик маннык сосудтар устарынан устуларынан устарыгар сүрдээх туһалаах. Уонна оттон бу эмиэ сиикэйдии көрөргүт курдук биһиги бу тугу даҕаны буһарбаккабыт сиикэйдии оҥоробут. Ону буоллаан бу сиикэйдии оҥордохпутуна витаминнэрбит эмиэ барыта бааллар, туох да буолбаттар уонна туһалаах буолаллар. Аны туран буоллаҕына бу көрүҥ эрэ бу убаһабыт этигэр буоллаҕына тоҕо кыһылый? Тоҕо диэтэр буоллаҕына тимир элбэх. Бу эккэ тимир элбэх, тимир тиийбэт буоллаҕына биһиэхэ хааммыт эмиэ кыайан үөскээбэт. Тоҕо диэтэр буоллаҕына гемоглобин диэн баар хөп. Эритроцит диэн клеткалар баалар, ол иһигэр гемоглобин диэн бар, ол гемоглобин буоллаҕына тимирдээх. Тимир буоллаҕына кислороду кытта соединение оҥорор, оксид железа. Ол соединение оҥордоҕуна биһиги эппитигэр сииммитигэр бу тимири кытта кислород тиийэн биһиги эппит хааммыт тыыннаах эрэ хаалар. Онтон тимир тиийбэт буоллаҕына дьэ төбөлөрө ыалдьар, утуйа сылдьар курдук буолаллар, кыайан толкуйдаабат буолаллар, эбэтэр сэниэтэ суох буолан хаалаллар. Тоҕо диэтэр кислород суох буоллаач ол иһин. Аны кыһын кэмҥэ бу убаһа этэ хаамай оттон наадалаах туһалаах аспыт буоллаа дии. То убаһа этэ диэн биһиэхэ бу сиикэйдии сиэнилиннэҕинэ кырдьык ордук туһалаах уонна ордук биһиэхэ дьэ наадалаах. Хөп ону буоллаҕына билигин ити убаһаҕа холобура хорохтор этэллэр дьэ наһаа сыалаах эгин диэн. Хөп ону убаһа сыатын кыра-кыратык сииһит диэххэ наада. Тоҕо диэтэр итиннэ биһиги олох сыаны сиэбэтэхпитинэ ийэ битэмииммит кыайан иҥмэт. Сөп уонна буоллаҕына убаһа сыатыгар эппитим курдук ол полиненасыщенный жиры бар, ол биһиэхэ доруобуйатыгар наһаа туһалаах. Хайаан даҕаны биһи организммыт белоктан углеводтан уонна жиртан тутулуктаах. Ону холобура жира суох буолар түгэнигэр уже дисбаланс баран сөп. Билиҥҥи үйэҕэ оҕолор үксүтүн наар углеводный питание киирдилэр. Ити наар килиэп, печенье, саахар буолла. Онтон буоллаҕына белок, белок, белок уонна липид эбэтэр жиры тиийбэтэ сүрдээҕин биллэр. Онтон Степаны кытта кыстыахара Степанан бэйэн буһайтын ханнык көрүҥүн сиргин аһыыргын сөбүлүүгүн? Стейк гынан буспуту. Онтон Бэйэҥ бэйэҥ буспута сөбүлүүм сиэки хүлээбэппин бэйэҥ саастылаах ыччат дьон буһатын төһө силлэрий? Тугу? Убаһатын төһө силлэрин билэҕин? Оҕолор. Билбэтим, онто сииллэр булла. Бар буллаана. Сөп. Салгыы. Дьигинэти ити стейк диэн кэпсээтэ дии Степан. Стейк буоллаҕына сүүдүҥүй эт буолар үксүтэ. Хөп Ол онно буоллан хааннаах ыйым буолааччы. Ол буоллаҕына биһиги доруобуйабытыгар сүрдээх туһалаах дьигинэтэ. Олох ыһаарыччы буспут буоллаҕына эмиэ витаминнэрэ суох буолар буоллахтара дии. Ол иһин буоллаҕына ити стейк чэҥҥэ холобура хааннаах буолар. Ол хааннаах биһи организммытыгар туһалаах. Аны убаһам этэ буолла киһиэхэ туох даҕаны куһаҕаны этэргэ дылы холобура сорохтор этээччилэр дьэ сылгыга үөн бар оннук бар иһин дииллэр дьэ ол буоллаҕына биһи учуонайдарбыт көрөн истэн таһаралларынан убаһа үөнэ көйүүрэ киһиэхэ иҥмэт аны буоллаҕына тоҥноҕуна эмиэ ол барыта өлөр тоҕо диэтэр буоллаҕына тыһыынчанан сылларга сүүһүнэн сылларга ол үөннэр идиадаптация диэни бараллар хөптө ол аата бу убаһаҕа эрэ баар буолаллар киһиэхэ уонна атын кылга үөскээбэттэр Манна оҕурсу кутулунна бу манна оҕурсу кутулунна лук кутулунна, сибиэһэ лук кутулунна уонна арыы. Оо, сыта минньигэһин. Арыы кутулунна, эмиэ сиикэйдии буолар ордук. Ону маны биһи убаһабыт этэ буоллаҕына иҥэмтэтэ бу ынах киниттэн быдан үчүгэй. Тоҕо диэтэр ол полиненасыщенные жиры элбэх, чем насыщенные жиры. Онтон насыщенные жиры холобура эти ынах этигэр уонна сибиинньэ этигэр элбэх буолар. Ол буоллаҕына холестерины игин туохтуон сөп. Онтон биһи убаһабыт этигэр ол насыщенный жиры аҕыйах буолан наоборот туһата элбэх буолан Өссө этээччилэр дьикырдьаҕастар убаһа этин эмэн сиэн диэн. Оччоҕо туһата өссө киһиэхэ иҥэр диэн. Ити буолла эмиэ кырдьык сөпкө этэллэрэ буолла, тоҕо этэр буоллаҕына ол туох эмэн сиэтэххэ буоллаҕына оттон иҥэмтэлээх веществота постепенно уже айаххынан киһи организмыгар хааныгар уже киирэн сөп быһылаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэр буоллаҕына уже куттаха тиийбэккэ эрэ уже биһиги ас буһарааһыммыт айахтан саҕаланар буоллаачы. Сөп Антон ти балык үөнүн туһунан тугу этиэтигити дьон эмиэ били балык үөннээх диэн куттанар түгэннэр эмиэ баар дии. Оннук эмиэ баар. Сөп, оннук эмиэ баар. Ону буоллаҕына ити балык үөннэрэ араас буолуохтарын сөп. Холобур ленточные черви и так далее да. Ол гынан баран биһиги тымныыбыт ол үөннэри ол үөскээбит холобура балык этигэр үөскээбит финки диэн аттаналлар. Олору барытын эмиэ тоҥорон эмиэ суох гынааччы. Шоковай тоҕорун мини тоҥон хаалар. 34-ден минус 34-ден кылааска ол үөннэр бары өлөллөр. Оччо куттаммакка сиэххэ Главное сразу сразу тутан баран сиэмиэхэ наада тоҥорон баран сиэтэххэ ол үөннэр суох буолаллар. Сөп, биһиэхэ дьэ көрөөччүлэрбититтэн ыйытыыга эппиэттэр киирэн эрэллэр өссө биирдэ хатылыаххара. Дьэ биһиги Сахабыт сиригэр учуонайдар этэллэринэн якутский хлеб диэн биир үүнээйи бар. Тоҕо диэттэр ол үүнээйини сахалар былыр-былыр кытта наһаа үчүгэйдик туһанан сииллэр эбит. Ол сииллэрин көрөннөр учуонайдар якутский хлеб диэн ааттаабыттар. Ол аата ханныгый уонна ханна үүнэрий диэммин. Эппиэт киирбит Артемьева Александра Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Төхтүртэн Төхтүр нэһилиэгиттэн дьэ сөптөөх эппиэти ыыппыт этиэх хара эппиэтин туох диэний? Так эппиэтэ буоллаҕына ити үүнээбит аата унньуула дииллэр эбэтэр күөл аһа дииллэр. Күөл кытыытыгар үүнэр ууга үүнэр. Ону буоллаҕына нууччалыыта сусак зонтичный диэн. Сусак зонтичный бу үүнээйи силиһин сииллэр, күһүн хомуйаннар силиһин хатараллар. Уонна хатаран барааннар кыһын устата маннык илдьиритэннэр, бурдук курдук оҥороннор, хааһы оҥороллор, бутугас оҥороллор, үүккэ буккуйан сииллэр. Бу биһи доруобуйата сүрдээх улахан туһалаах энтеросорбент диэн буолар уонна иммунитеты күүһүрдэр кыахтаах. Тоҕо диэтэр буоллаҕына, бу биһи куртахпытыгар уонна оһоҕоспутугар баар ас буһарар бактериялары элбэтэр. Дьон эмиэ чоҕону аспытыгар туһаныахпытын сөп эбит. Өссө көрөөччүбүттэн ыйытыы киирбит быырпах коронавирустан быыһыыр дуо диэн. Тон быырпах мин туһатын туһунан этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэр буоллаҕына быырпах буоллаҕына бу үүттэн оҥоһуллар, үүс астан уонна аһытыллар кисломолочный продукция буолар. Ол онно дьэ быырпахха араас элбэх бифидобактериялар үөскүүллэр, олор буоллаа киирэннэр эмиэ оһоҕоско ол ас буһар бактериялар бэтэннэр уонна бу ыс витамин иҥэригэр организм иҥэригэр туһалыыллар. Онтон ис витамин организмҥа элбэх буоллаҕына биһиги иммунитеппыт күүһүрэр. Оччоҕо буоллаҕына мин санаабар атын да ыарыыларга, холобура вируснай да буоллун, бактериальнай да буоллун, организм иммунитета күүстээх буоллаҕына хайдах баҕарар ол куһаҕан микроорганизмнары өлөрөр кыахтаах. Үөспүт туолан үлэ аһайар түгэнэ бар буолааччы дии. Ити хайдаҕый? Ити буоллаҕына үөһү ыраастыыр. Хөп ити кисломолочный диэн ити аһыы буоллаҕа дьэ ол онно аһыы киирэн холобура үөһү кытта маннык туохтаан сүрдээҕин хамсатар үөһү хамсатар хаана туохтуур хамсыыр ол иһин буола үөс тахсар. Үөс тахсыбат түгэнигэр үөс иһигэр наһаа оннук сылдьан үөс хойдор уонна таас үөскүүр. Онон туһалаах. Ол аата ас технологиятын олох билэн астыахха наада битти оччотугар. Ас аһы буоллаҕына киһиэхэ максимально доруобуйаҕа туһалаах гына оҥоруохха наада. Оннук гыннахха киһи доруобуйата күүһүрэр уонна ыарыыга бэриммэт буолар. Эн кэпсээҥҥин киһи истэ турук курдук эбит. Эһиги анал YouTube каналгытыгар бу туһунан өссө элбэх иһитиннэриилэр бааллар. Дьэрэ биһиги аһаары олорбоппут, биһи олороору аһыыбыт. Онон аспыт иҥэмтиэлээх буоллун, бэйэбит дойдубут аһа биллэн турар доруобуйаҕа туһалаах. Бу биэриигэ тугу эмит туһаммыт буоллаххытына, ол аата биһиги эмиэ ситиһиибит диэн бүгүҥҥү биэриини түмүктүүбүт. Онон эфиргэ аныгыскы күннэргэ эмиэ көрсөххө диэри.